Twalaḍ, rrbeḥ ara yi-d-ikken i teqwirt n welma, imi ur d-ittlaɛ ara dadda, ccɣel, amek akkenni? Ur ẓriɣ ara ur k-ittlaɛ ara dadda-k. Nekk ttɣileɣ mi truḥeḍ ɣer lǧanaza n Rebbuḥ, nniɣ-as dayen, temsamaḥem. Yaxi tessneḍ dadda amek iga. Yeččur d tuḥsifin. Rnu-yas anǧaḥ. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ḥaca win ara tt-isekren gar waytmaten. Ur ẓriɣ ara amek ara tili taggara-s. Ass-a aql-i win yettxemmimen am akka tettxemmimeḍ a Mass Rabaḥ. D tidet. D acu ara k-d-iniɣ? Ur ẓriɣ ara nekk amek i k-iṭṭef tuḥsift. Ur yeẓri ara belli ayen ara nexdem ass-a nekk did-k, i yenwa ad yexdem Ḥmiduc? Ih, akka, ih. D acu nekkini atan surfeɣ-as. D dadda, d gma. Ar ɣur-i nekkini, amenyif tagmat, wala rrbeḥ. Imi rrbeḥ yettfakka. Tagmat ur tettfakka ara. Ad teqqim i lebda. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yečča tiyita d tameqqrant. Ixla uxxam-is deg yiwen wass. D ṣṣeḥ. Ula nekk sḥassfeɣ. Iɣaḍ-iyi mliḥ, mliḥ. D acu ara k-id-iniɣ? Bɣiɣ ad ruḥeɣ ad mmeslayeɣ yid-s, am akken ccɣel ugadeɣ. Ur ttugad ara. Nekk azekka ad mmeslayeɣ yid-s. Ssneɣ-t. Ad tefru, ncallah. D tidet-ik daɣ, ad truḥeḍ ar ɣur-s? Ad ruḥeɣ. Leɛmer txedmeḍ s tagi, a Mass Rabaḥ, ma ttuɣ lxir-ik. Ad tefru. Ur ttugad ara. Ncallah. Ncallah, ya Rebbi. Ncallah. Ini-yi-d, tefriḍ-tt? Dayen, tenna-yi-d ass n azekka ad tebduḍ. Yelha. Akka, ma yeḥreṣ fell-i lḥal ad n-ruḥeɣ ɣer ɣur-m, ma yeḥreṣ fell-am lḥal ad d-truḥeḍ ɣer ɣur-i. I lxedma-nteɣ waqila ad tt-neǧǧ i wiyaḍ ad tt-xedmen. Lxedma, lxedma, ciṭ i tarwiḥt, ciṭ i telwiḥt. Aṭas i tt-iṭṭfen d ccedda mmuten. Xas akken yeɛǧeb-iyi lḥal anda akken lliɣ, meɛna smenyifeɣ dagina. Qerbeɣ meqqar ar wexxam. Nniɣ-am, amdan anda yufa iman-is, ad yeqqim. Ih, akka. I Mass Ferḥat, seg ara d-yas? Ih, yessawel-iyi-d iḍelli tameddit. Ah, i mmi-s ad d-yeddu yid-s? Ur yi-d-yenni ara. Nekk lliɣ-as niqal siwa zik i ttjaḥin yilmeẓyen. Waqil bɣan ad tt-id-rren tura. Ur ẓriɣ d acu waḍu i isuḍen ɣur-sen. Ḥaca mmi seg yemma-s i d-ittuɣalen. Mi wwḍen ɣer dinna, wa ṭṭfen-d i yidrimen, wa d lekwaɣeḍ. Iseggasen ad ttɛeddayen. Meqqar zik, sɛan lekwaɣeḍ, xeddmen. Meɛna tura, s usirem kan. D tidet. Zik xeddmen, ur ḍaɛen ara. Nniɣ-am, d awal kan i t-id-iwwin. Alo? Attan da. Ur tesseḥmaḍ ara amekkan-im. Fiḥel ma tenniḍ-iyi-d. D tin akken umi serseɣ le dossier-inu. Ɣur ttuɣ apurṭabl-iw. Nniɣ-am, ruḥ awi-t-id tuɣaleḍ. Lmux-iw lyamat-agi yerwi akk. Tɛedda ssmana-agi tura, ur d-seqsa, ur d-sawel, ur d-ḥewwes. Ula d Juba. Mazal ur tt-yefri ara deg yiman-is. Ma yella s-yessiwel i Linda-agi, neɣ ur s-yessawal ara, neɣ? Nekk friɣ-awen-tt-id ɣef yedrimen. Tenna-yi-d ma yella d kečč, ur ḥwaǧeɣ ara. Ah, ma sseɛd-ik a Maziɣ. Nekk i iɣaḍen d iman-iw. Faysal ɛzizen. Linda d kečč i tettraǧu ad tessiwleḍ. Juba yugad. D lḥeqq-is. Ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Linda-agi tura, ma yella tenwa ad ɣ-texdem kra neɣ kra, mačči ad tt-ǧǧen ar ass-a. D acu? Tella ɣ-texdem acḥal aya. Ih. D acu n lfayda i tesɛa ma yella tger-iyi nekk ar lḥebs neɣ terra Ǧibran Sidika? Acu n lfayda? Ulac. Ur k-teggar ɣer lḥebs, ur tettarra Ǧibran Sidika. Linda, d nekk ara ken-iḍemnen deg-s. D acu-t lxuf-agi akk? S leɛqel tura, acu tettɛeggiḍ? Aql-aɣ i lqahwa. Asma, ur tettu ara tella d tapulist. D annect-agi i icɣel nekki. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yella d ṣṣeḥ dɣa d nutni i tt-id-iḥebsen, neɣ... Atan texdem-awen kra i kunwi. I nekk, ay tezgel. Tikkelt-nni iɛeddan akkagi, wwḍeɣ-d akkagi ar yiles-iw ad tt-id-steqsiɣ. Yuɣal. Atan testeqsaḍ-tt. Nwiɣ ad ak-d-tini ṣṣeḥ. Ẓriɣ d annect-a i k-iceɣben kečč d Ǧiba. Tenwim akken Linda mazal-itt d tapulist. Maziɣ, Linda deg yiḍ tleḥḥu akked wuccanen, deg uzal akked imeksawen. Ur hedder ara fell-as akkagi. Ur tt-tessineḍ ara. Awah, tseḥḥer-ik. Tseḥḥer-ik. Lukan ad tsel tin nniḍen, amek? Linda am weltma. Texdem-iyi aṭas n lxir. Ur teẓri nekk ur tettuɣ ara. Texdem-ak lxir, ah. Ma tebɣiḍ ad nruḥ, ma tebɣiḍ ad nruḥ, timlilit-nneɣ s tuffra, ɛelmen lǧiran. Ad nebges zzman izmer i kra, leɛceq-nneɣ iban. Ma d lɛalem Ṛebbi yeẓra, ur nexḍi iberdan. Lemḥibba ur testawi. Ah, ma tebɣiḍ ad nruḥ, ma tebɣiḍ ad nruḥ, ma tebɣiḍ ad nruḥ, ma tebɣiḍ ad nruḥ. Ma d lɛalem Ṛebbi yeẓra, ur nexḍi iberdan. Lemḥibba deg wul tezdeɣ. Weltma Numidya, cedhaɣ-k. Cedhaɣ-k. Ur d-tenniḍ ara d-as ass-ayi. Tesxelɛeḍ-iyi a sidi. Din i telliḍ? Laɛna Rebbi, amek tebɣiḍ ad k-d-iniɣ ad d-ruḥeɣ? Kečč i tessexsiḍ tilifun-ik, deg ṣṣbeḥ d asiwel ulac. Ḥader ad teɣliḍ, ah. Ǧǧiɣ-k di texxamt, ɛyiɣ deg-s. Wa ɛyiɣ deg iman-iw. Dayen ṭṭaqa weḥd-i din dayi. Ur d-yewwi ara ad txaqeḍ ay aḥbib. Ad tuɣal ad tɛeddi ccedda. U Linda, tefra taluft-iw neɣ mazal? Mazal. Attan teččur d lecɣal. Ad ak-d-iniɣ kan ṣṣeḥḥa. Ur cukkeɣ ara akk ad d-tedhu yid-neɣ lyamat-agi. D ṣṣeḥ. Ccɣalat-is i yezwaren. Acu d-yewwi lḥal? Yewwi-d kan ad neṣber d aya. Ad k-d-iniɣ, azekka ṣṣbeḥ, ad nṣubb ad tt-nraju zdat wexxam-is. Amek? Ad tṣubbeḍ ɣur-s, ad tt-terǧuḍ zdat wexxam-is? Tedrewceḍ keččini neɣ amek? Drewceɣ. Ilaq ad tt-ẓreɣ. Ugdeɣ fell-i, fell-awen. Ẓriɣ d acu xeddmeɣ. Ur ttqelliq ara. Nekki dayen, heyyaɣ-d iman-iw. Wwin-iyi lexber-ik. Mačči iman-ik i truḥeḍ ɣer Wehran. Tenwiḍ-as ur ɛlimeɣ ara. D acu? Eǧǧ kan ma ad fakeɣ le défilé-inu. Umbeɛd nehder ɣef Tanina. Attan da. Anis, ɣur-k ad tqerrbeḍ axxam. Atan nniɣ-ak-d. Tura ceɣleɣ. U lhedra mačči deg dayi deg l'atelier. Mačči iman-iw. Nniɣ-ak-d attan da d Tanina. Ur zmireɣ ad hedreɣ. Ṣaḥit, ṣaḥit. Umbeɛd nehder, mačči tura. Zura, anda akka telliḍ? Wjed llubyan? Zura. Aha, acu kem-yuɣen? Kker, tettqeṣṣireḍ. Aha. Menhu? D Anis. Linda ulac-itt, mačči deg uxxam i tella. Wwiɣ-as-d kra n tɣawsiwin i Kenza. Ma tebɣiḍ ad ssiwleɣ deg tilifun. Ala, fiḥel ma tessawleḍ-as. Ad d-uɣaleɣ tameddit ar ɣur-s. Ad iɛin Rebbi. I Zuhra-nni, amek? Wallah ma nwiɣ akk ad d-awḍeɣ. Aql-aɣ nettraǧu a baba. Tili teqqimeḍ deg uxxam. Aql-aɣ dayi. Amek a ṭṭbib? Ur ttqelliqet ara. Ma d lṭufan-nni yeslek, ma d tameṭṭut-nni mazal ur tekkir ara. Yax ur tenṭir ara. Aql-aɣ nxeddem ayen imi nezmer. Tennim-d teɣli-d ɣef ssellum. Akka, ih. La tension-is yuli. Ih, i tura? Ixi ad d-taki. Surfet-iyi, d acu-yawent? Nekkini d baba-s. Wagi d mmi, tagi d tameṭṭut n mmi. Aql-i ǧǧiɣ ṭṭebba ɣur-s. Ncallah siwa lxir. Di cɛbic. Ncallah. Ɛeddi ad teqqimeḍ a baba. Ɛeddi ad testeɛfuḍ. Am d-iniɣ, 5 dqayeq n ṣṣeḥ ur tent-rǧiɣ ara. Akken kan i ssiwḍeɣ Mayas ɣer uxxam bac ad yertiḥ, ruḥeɣ tqeffal srid ar da. Tenniḍ-iyi-d ad n-awḍeɣ kan, ad m-iniɣ taɣawsa s wazal-is. Amek ihi? Ɣef wannect-agi i d-ruḥeɣ. Wali, tura mmi Mayas, lḥemdullah, yeḥla. Lḥemdullah. Yelli-m Ǧiǧi, tekkseḍ ugur-nnes, neɣ ala? Tura, teggra-d gar-i, gar-am. Attan gar-aneɣ. Jiji, mi ara tt-ssiwḍeɣ s axxam-is, ara rtiḥeɣ. Ḥṣiɣ, meɛna d acu i tebɣa ad d-tiniḍ? Nekkni ad neqqim nettu deg-s, neɣ amek? Ur tezmireḍ ara ad tt-teǧǧeḍ deffir-i? Meɛna lukan ad m-d-yili rrqafel neɣ rrwabel, nekkni amek ad nexdem? Ticki ad hedreɣ yid-s, ad waliɣ acu yeddewren di leɛqel-is. Mačči d zzwaǧ-iw i ugadeɣ, d zzwaǧ-is i kukreɣ. Kukreɣ. Ad ruḥeɣ ɣer Mayas. Ur d-nni akk ur thennaɣ ara fell-as. Ǧǧiɣ-t deg uxxam, ruḥeɣ-d ar dagi. Ay aẓerẓur, tebɛ-it ɣer lbabur, in-as i wacu iɣur. Ay aẓerẓur, tebɛ-it ɣer lbabur, in-as i wacu iɣur. Ya Ṛebbi ṛṛay-iw, tendi yiri-w, rwiɣ ssuq lxir. Ur ẓriɣ ara teffɣeḍ weḥd-k. Ad tseyyqeḍ-iyi. Ḥuq tɣerḍ-iyi, mazal-iyi helkeɣ akken ad qqimeɣ deg uxxam. Ɣas teḥliḍ, ilaq ad tḥadreḍ iman-ik. Atan yessawel-iyi-d Mayas, yusa-d. Ma tebɣiḍ ad tedduḍ, heggi iman-im, ma teqqimeḍ dagi, qqim. Yewweḍ-d, ur yi-d-tessawel Numidya. A yemma, ḥaca nekk umi d-yessawel yenna-yi, tura kan i d-yewweḍ. Ad tedduḍ neɣ ara? Raju-yi, ad fakeɣ sya, u ad beddleɣ leḥwayeǧ-iw, ad dduɣ. Ihi, sillek, sillek, sillek. Ihi, ihi. Ay aẓerẓur, tebɛ-it ɣer lbabur, in-as i wacu iɣur. Azul a Maziɣ. Hinda, ɛeslama. Aql-ik iman-ik? Iman-iw. Zemreɣ ad qqimeɣ? Bien sûr, iya. Ihi, ini-yi-d, f wacu tettxemmimeḍ? Qqimeɣ nekk d yiman-iw. Ssalayeɣ leḥsab. Qqareɣ-as tura yiwen am nekk zeɛma zemreɣ ad iliɣ am medden? Tzemreḍ. Tzemreḍ i kulci. En plus, aql-in da. I kemm, d acu i kem-d-yewwin? Aql-i am kečč. Ffɣeɣ i la pression dayen. Kufreɣ deg lxedma. Donc, usiɣ-d ad qqimeɣ iman-iw. Ad steɛfuɣ cwiya. Dayen, ɛyiɣ deg la pression. Linda, ay ḥwajeɣ-kem ad hedreɣ yid-m. Tura ad d-aseɣ. Tura. Maɛlic ad tɛeṣṣeḍ, ur ttɛeṭṭileɣ ara. Xaṭi. Nekk ad ruḥeɣ. Iranna tilifun. Aql-i usiɣ-d. Acu teḥwaǧeḍ? Tettaɣeḍ ara wala? Acḥal tikkal i m-d-nniɣ ur ddawar ara d le voyou-yan. Mazal teddawareḍ yid-s. Mačči d ccɣel-ik. Nniɣ-ak-d, ur ggar ara iman-ik ayen i k-yexḍan. Dayen a Anis. Sinon aql-i. Sinon d acu? Linda, tessneḍ mliḥ Anis. Tessneḍ-iyi daɣen. Deg wass leɛca tiɣawsiwin i Kenza. Ur yeldi war tawwurt-nni. Ayɣer? C'est normal. Ṭṭلعت-id deg tilifun, tennit-id belli aql-ik tettedduḍ s axxam-im. Neɣ tenniḍ-as akka kan? Ahat mi tɛelmeḍ belli Tanina terra iman-is. Bɣiɣ ad ẓreɣ Tanina. Teẓriḍ iwacu? Tanina d taxḍibt-iw. Tanina, attan lamana ɣur-i. Mazal ur tekcim ara axxam-ik. Dayen. Ayen ad tedduḍ, ad kem-ssiwḍeɣ. Anda? Deg ubrid ad m-d-hedreɣ ɣef le défilé de mode. Aya kker. Nniɣ-as i yemma iṭṭef Mayas ad nečč imensi. Ha-t-an teṭṭfeḍ-aneɣ. Cewwiɣ ddwa-inu. Awa, ttekleɣ fell-ak a mmi-s xalti. Ḥku-yi-d. Ḥku-yi-d ciṭuḥ ɣef terbaɛt-nni-nneɣ. Attan weltma-k teẓra kullec. Ad k-d-teḥku. Xi tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ. Ur nekk yid-sen mbeɛd. Beɛdem, ha? Ini-d bɣiɣ ad k-seqsiɣ ɣef Ǧiǧi. Txedmeḍ l'opération n wul-ik, akken i mazal ur yeḥla ara. Ur tteffreɣ ara fell-ak. Akken kan d-rseɣ i l'aéroport, aṭas n lumuṛ i d-ikecmen ar lbal-iw. Mačči d ayen zemreɣ ad ttuɣ kan akka. I tagi tesɛiḍ lḥeqq. Ul-nneɣ d aksum. Mačči din din ay yeḥlu. Ih, s anda akka tewwḍeḍ? Yezmer ahat ttḥussuɣ. Meɛna ayen nniḍen ur cukkeɣ ara. Ssneɣ-k mliḥ. Mačči d aqemmuc-ik i d ad-iheddren, d allen-ik. Ihi ṣafi dayen ad susmeɣ. Susem ay axir, ssneɣ-k mliḥ a mmi-s xalti. Nniɣ-ak, ana k-ǧǧeɣ ad d-tiniḍ ayen k-yehwan ass-agi. Voilà, très bien. Ay ḥqa, ur m-d-nniɣ ara. Mass Ferḥat yuɣal-d, yewwi-d mmi-s yid-s. Niqal yexdem opération ɣef wul meskin. Atan yeḥla. Acu kem-yuɣen a yelli? Ah, ulac. Teẓriḍ nniqal yugi ad yeddu yid-s. Yenna-yi-d bessif i t-sqenɛeɣ. Ad uɣaleɣ ɣur-m tura. Teẓriḍ zgelli la heddreɣ weḥd-i, nniɣ-as Ǧiǧi-inu, ur tt-seqsaɣ ara ɣef usenfar-nni-ines nettat akked Maziɣ. D acu-t usenfar-agi daɣen a yemma? Yak thedrem, temsefhamem. Iwacu? Ilaq daɣen ad nemsefham ɣef kra? Thedrem ɣef zzwaǧ. Lameɛna mazal ur d-iqerreb ara. Ur nehdir ara ɣef annect-a. Acu kem-yuɣen a yelli? Armi n-hedreɣ kan tzeɛfeḍ. Ulac aya. D taceqquft-agi umezgun kan i yesqelqen cwiṭ. Allô. Axir a Mayas. Aha, tura kan i d-kkreɣ. Skunekti. Ṣub, tura cwiya akka ad d-uɣal. I keččini, weḥd-k i telliḍ? Ah, yucen, ah. Imi weḥd-k i telliḍ, nekk ad d-yasen ar ɣur-k. Aha, luṭa ad awḍeɣ ɣer ɣur-k, ad tili nettat tewweḍ s axxam. Ay, d'accord, ṣaḥit. D acu ken-yuɣen? Tebɣim ad tebbaṣim? Xaṭi, xaṭi, ur sbaṣayeɣ ara. Kan hḍer a Faysal. Nettɛawad kan? Ih, nehḍer, meɛna. Juba, waqila tezhiḍ belli trewleḍ deg lḥebs. Neɣ tenwiḍ-as la police-inen? Ala, leḥsab-iw mliḥ uqbel ad d-ruḥeɣ ɣer da. S leḥder i d-ruḥeɣ. D acu teḥwajeḍ? Bɣiɣ kan ad yi-d-tafeḍ tameṭṭut-iw d mmi. Ẓriɣ tesɛiḍ tamusni d tameqqrant. Waqila tenwiḍ-as kečči kan i sɛiɣ. D neččur-as ccɣalat. Efk-iyi-d ssmana. Mbeɛd nekk i k-yessiwlen. Tanemmirt-im a Linda. Linda. Acu fell-am i nettkel. Ulac wayeḍ nniḍen. Ruḥ bsra. Ruḥem! Ḥku-yi-d ciṭuḥ ɣef terbaɛt n Linda. Ini-yi-d keččini tura. Ur d-tusi ara deg uqerru-k ad tessiwleḍ i Ǧiǧi? Meqqret taluft a Aksil. Lukan i yi-d-teḥki, ahat izmer ad tt-ssurfeɣ. Meɛna, ur ẓriɣ ma tfehmeḍ d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. D wagi i d lproblem. Netteffer, netteffer, netteffer. Asmi ad d-iḍher ṣṣeḥ, acu ara tafeḍ? Lekdeb, lexdeɛ. Yerna tenna-yi-d Numidya. Ur tt-umineɣ ara. Ixi teẓriḍ tkerh-itt. Tenna-yi-d ma ur yi-tumineḍ ara, seqsi Akli. Seqsaɣ-t, ufiɣ-t d tidet. Di tagi tḍelmeḍ. Imi k-d-tenna Aksil akked Akli ẓran. Ayɣer ur d-tusiḍ ara ɣur-i, truḥeḍ ɣur-s netta? Ɣunzaɣ-ken am kečč am netta. Ladɣa keččini. Mačči d ameddakel-iw. D mmi-s xalti. A Mayes, tebɣiḍ ad yi-terreḍ d cciṭan? Ad kecmeɣ gar-awen nekkini, ur zmireɣ ara ad xedmeɣ leḥwayeǧ-agi nekkini. Lemmer ẓriɣ akka, ur ttawḍeɣ ara nekk yid-s ar da. U tikwal, qqareɣ-as tecceḍ. Ttecceḍen akk medden. Ayɣer? Ayɣer i d-tenniḍ ara Aksil? Nniɣ-as tenna-yi-d nekkini. Degmi ur k-d-nniɣ ara. Acu tenniḍ a nruḥ ar théâtre? Ha? Ad nẓer Maestro. Wellah ar tecdha. Azul a Dda Mennad. Labas, lḥemdullah, fell-ak yessa lxir. I kunwi? Lḥemdullah. Xaṭi, ack-itt Linda. Ɛṭi-tt ṣṣeḥḥa, ixuṣ kra neɣ kra. A Dda Mennad, ssawaleɣ-d ussan-agi-nni ɣef Tiziri. Tella tettikruci, heddreɣ yid-s normal. Umbeɛd kan tuɣal dayen. Ulac, ur d-terri ara deg tilifun. Anaɣ d lxir? Teččeḥ. Melmi? Hedreɣ yakan d yid-s, ur yi-d-tenni ara. Maɛlic, maɛlic a Dda. Ad iɛeddi défilé de mode-agi n Linda, ad d-aseɣ. Ad s-hedreɣ, wellah ma hedreɣ-as. Ah, a Dda Mennad, d Tiziri. As-ik zzɛaf ad d-uɣal alma d axxam. Ur tqelliq ara kan iman-ik. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Awi tayeḍ. Di lehna. Bye bye. Acu bɣan akka tura Tiziri? Inaɣ zgelli ssawleɣ zdat-k. Mi t-seqsaɣ nniɣ-as isem umi telliḍ. Yenna-k aql-i weḥd-i. Tagi zgelli. Ur si zgelli ar tura. Aṭas tallit i iɛeddan. Tura keččini ssefhem iman-ik. Tebɣiḍ ad tkemmleḍ yid-s neɣ ad tḥebseḍ? D nettat. D nettat. Eh, ẓriɣ d nettat. Tura nkemmel neɣ ad nuɣal? Iyyan, iyyan ad nuɣal. Ur d-bɣiɣ ara ad twaliɣ. Ah, tawalit twalaḍ-tt, dayen, ruḥ ad nuɣal. Iyyan. Yak nniɣ-ak-d ṣṣbeḥ-agi. Ur bɣiɣ ara ad twaliɣ. Suref-iyi a tarwiḥt. Ad snusuɣ. Taggara-agi ad snusuɣ. Tteddimeɣ-t-id kan akka, ma sawiɣ i walbeɛḍ akka am tura. Ẓriɣ acḥal d abrid i yi-d-tsawleḍ ur m-d-ripundiɣ ara. I kemm? Amek? Imi m-d-yessawel ass-agi? Wissen kan d acu akka d-yefta fell-am daɣen. Axeddaɛ. Anef-asent kan ad nsent. Anef-asent. Anef-asent kan ad ṭṭsent. Ur m-ssexṣareɣ ara nniya ɣef tin uɣur telliḍ. Ur iyi-d-qqar am d-qqareɣ a Tanina, axi tessneḍ-iyi. Ussan-nni iɛeddan i m-d-nniɣ mačči ala iɣersiwen i yesɛan sixième sens. Ula d nekkni s tlawin nesɛa-t. Yufa-tt wul-iw a Tanina. Ayen akken i ttcukkuɣ iban-d s ttbut. Tura ma d-tawḍeḍ ad d-ḥkuɣ kullec s détail. Ḥku-yi-d tura ɣef yiman-im. Acu txedmeḍ akk lliɣ, anda tessewṣiḍ di lecɣal-im? Yelha. Ncallah tezgiḍ tferḥeḍ. Ncallah ad tawḍeḍ akk s ayen yebɣa wul-im. Ay, smeḥ ad kupiɣ, sɛiɣ un deuxième appel. Teẓriḍ ad k-iniɣ, ur t-ḥemmleɣ ara lɛebd. S tnid nekk i t-ittɛeggicen. Ad teẓreḍ nekkini amek i d-ittali ɣef wul-iw. D acu d-tenna Linda? Nekk, ha, ttḥadar iman-ik fell-as. Cfiɣ tenniḍ-iyi-d yugi ad k-d-yefk nimiru-ines asmi k-iceggeɛ Ǧibu. U keččini teẓriḍ akken nekk sɛiɣ, meɛna kan. Anwa izemren ad d-ihder yid-k i tallit-nni? Kečč telliḍ tɣerqeḍ daxel iḥulfan i d-theddreḍ. Keččini déjà s yimad-ik tenniḍ-iyi-d tamsalt-agi fru-tt weḥd-k. Neɣ tettuḍ dayen? A Faysal. Ya Faysal. Xdem leḥsab-ik. Ayɣer yugi ad k-yessemlil yid-s? Ayɣer yugi ad k-d-yefk nimiru? Iɛreq-ak. Iḥemmel-itt. Netta yenna-yi-d akken. Ini-ak d lbaṛun kan i d-igan aḥebbas, wamma aql-i yid-s. I d ṭṭmeɛ i t-id-yewwin. Yenwa ad thedreḍ d Linda, ad s-ṭelbeḍ yid-s idrimen. Ini-as ad tawiḍ abeḥri. Anda llan iṣurdiyen? Ulac. Isfeḍ kullec Maziɣ, iɛedda s yenna. Ad yawi abeḥri. Acu ara k-iniɣ ay aḥbib? Am akken i k-tenna Linda. Ḥader iman-ik deg-s. Am netta, am uṭarus-nni uḥbib-is. Kif kif-nsen i sin. Ad d-isawal daɣen. Alo? Leḥqen-d? Aṛuḥ. Aql-i. Ad dduɣ yid-k. Neɣ tenna-d yenna-yak-d ad d-ruḥen deg sin yid-sen kan s tkeṛṛust. Netta akked Nassim. Ih. Nekk ur ten-ttamneɣ ara. Teggadeḍ ɣef umeddakel-ik? Wacu zemren ad xedmen a Maziɣ? D ameddakel-iw i telliḍ, ad aggadeɣ fell-ak. Qqareɣ xas kkes aɣbel. Ad k-weṣṣiɣ. Ɣur-k ad trekbeḍ yid-sen deg tkeṛṛust, ma nnan-ak ad tedduḍ yid-neɣ. Ḥader iman-ik. Maziɣ, zemreɣ-asen. Ttekleɣ fell-ak, a gma. Ma tfakeḍ yid-sen, sawel-iyi-d. Aṛuḥ. Aṭas i tenɛettab meskint. Si lhemm ar wayeḍ. Wissen amek i tt-yekcim ara waṭṭan. Lehmum n ddunit a yelli, ulac win zeglen. Ini-d cwiṭ d waṭas. Wa terẓa-t yekker, wa tirẓi ujebbar. Ay ḥqa, ini-yi-d, anda i tewwḍem kemmini akked Maziɣ? Sewjed iman-im ihi. Sewjed tiɣratin. Ini-yi-d ad nexdem yiwet tmeɣra s ccna d iḍebbalen. Ncallah a yelli. Nekkini am heggiɣ ttesdira ara ten-isfehten ncallah. Saḥit a yemma. Acu d-yettraḥen akka? Tɛerqam. Azul a Ǧiǧi. Xedmeɣ l'opération. Weḥliɣ. U tura aql-i dagi. Uɣaleɣ-d. Bɣiɣ ad nemmeslay. Ẓriɣ aṭas i tesɛiḍ ay t-id-iniḍ. Ula d nekk sɛiɣ aṭas i sɛiɣ am t-id-iniɣ.